district along COVID-19 akeso pen ajok bang 78 an kithi aphai kele. Ejon ingnam ingnar kithi arpum kelong. West Karbi Anglong district arlo kedo achomang aphan longle apatta keron. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake hanthu mehek kangmoi, kalangdang, hanserong ahan, hipi kiphi chutney, dungke karlu, phak-ok ki-up, phak-ok slice fry, phak-ok kiphi, phak-ok kimung, lang-ok ki-up, lang-ok fry, vo-ok kimung, vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-iktha birta angton pen. Karbi Anglong district arlo along COVID-19 akeso avur kelongdunlok pen ajok kedamtang Jakhong niphai 12 arni lethot ta inut apran dam nanglelo. Bangso avur pen non an bang 78 an apran kedam aphai letanglo. Karbi Anglong district arlo along ta kedamtang ghonta 24 angbong bang 40 sose COVID-19 akeso kelong aphai kaike mata longponbomlang. Laso ateng pen langdam pulote 40 angbong bang 400 sose COVID positive angthek longponlo. Bonta non pu-an ta district administration ahin pen Diphu rongsopi arat aphan thangnat keton kelang kapasik angthek non amat thekpon longlelang. SOP aron ateng pen langdamlo pulote arni kangsam porphai 2 pen puthot adap porphai 5 an abangke curfew kapangdakpon pusi jongponlo. Bonta Diphu rongsopi along abangke arnivang ta gari motor pen danglok akeng pen kejui kelang arat atumsi hela phunsi thekponlo. Halapu COVID-19 akeso kelong aphai pen langdam pulote kedamtang Jakhong niphai 12 arni rat test ke-en bang 2367, RT-PCR kepangrumpon 55 angbong Manja BPHC along inut, Bokajan BPHC along bang 16, Howraghat BPHC along bang 18, DMCH along rat test along bang 13, RT-PCR along pen bang kethom, railway station along inut, kadokave pangrumpet bang 49 an COVID positive aphai longpon. Positive kelong bang 49 angbong pen institutional quarantine along bang phli pale damsi kadokave bang 605 aphai leponlo. COVID care center isolation along bang 34 pale damsi pini an bang 721 an aphai leponlo. Isolation camp along bang 223, home quarantine kedo bang 11 pen pangrumpet non an bang 3993, kaprek along an se kelangji aphan ketoi aphai bang 15 lapen kithi aphai inut pen pen non an bang 78 an COVID avur pen apran kedam aphai letanglo. Laso ateng pulote Karbi Anglong arat atum jasemet Diphu arongsopi along kedo prong arat atum setame kamatha kaparsik abang akenangsot. Athe nangli asapso kamatha krang pen ajok hem bang isi aphan kapasungsedetji aphan hem kedo joi pen ehem erit aphan kejokvan kevan abangsi memu. News report, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong District angkang Jengkha Chengcheng Bill pu along ejon habir ingnar kethitang arpum kelong. West Karbi Anglong angkang habir ingnar kehon klungnei ahavar lake Kheroni, Jengkha, Menmiji pule jongpondet ahenone. Athe halahai ahavar malom nonke nok, gehu, sok pen chenglok prekjam kecho athor kedokok ajok ajon arlo ta kehon klung pen rat atum doso jo-an pinlo. Ahut pen ke monit aphan apran karmut asai anta dokoklo. Lapuson apor ahut todap adap apor malom Jengkha Chengcheng Bill pu adim along nok pen mura katiki abiri arlo ejon habir ingnar kethi arpum rong asor atum kethek damlo. হাতী কেনেকে মৰিছে সেইটোতো সঠিকে মই ক'ব নোৱাৰো, কিন্তু ৰাতি 2:45 সময়তে হাতী এই চেংচেং বিলত মানে চিঞৰ বাখৰ কৰিছে, সেইটো শুনিব পাইছো। তে আমিতো কৰিবলৈ একো নাই, কৰিব নোৱাৰোঁ। গতিকে ৰাতিপুৱা 6টা মানত মই মৰ্ণিং ৱাকত ওলাইছোঁ। এই নদীৰ কাষেদি গৈ মানে সদায় মানে 30-40 minute morning walk কৰোঁ। গতিকে এই মৰ্ণিং ৱাক কৰিবলৈ ওলাওঁতে হঠাৎ বাগৰি থকা হাতী দেখি পেলাই চক খালোঁ। এই হাতীটো জীয়াই নে মৰা সেইটো ভালকে চাই মেলি যদি হাতী মৰা আছে গম পালোঁ। Bangso ingnar kethir pum ketheklong pen Tongsekot Forest asor pen police atum aphan birta palesi Kheroni Forest asaikhi atum pen police atum adim aklong an paledamlo. Bangso ingnar kethi aphuthak klardak angthek longlelang. Setame kopine bikar ahormu kecholong pensi kethi tahai pusi rat atum kahonthe padopon. Halapu Forest asor atum bangso kethi a-ingnar aphan postmortem asai klemponsi hadak amat kepiponji aphan saidengponlo. এইটোতো মৰাটো কাৰণটো আমি নাজানো, খুব সম্ভৱ food poisoning হৈছে, কিবা খাই পেলাই এনেকা হ'ব পাৰে, এইটো ভেটেৰিনেৰী ডক্টৰে ক'ব। কেৱল আমি এইটোৱে দুখিত হৈছোঁ যে এনেকা বন্যপ্ৰাণী হাতী মৰাটো আমি খুব দুখ লাগিছে। আমি পৰাপক্ষত এইটো বচাব পাৰিলে খুব ভাল আছিল। Jongpon me halabangso ahavar along kedamtang arni penta habit ingnar ahur kekrung dirdar ajok monit atum aphan padoso jon pinlo. Setame forest asor atum kekhangdunji aphan thangta asai dengdedetlo pusi hadak arat atum akoi van. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng adunghet Durbin Tila arong amekar Komol Dhakal ahem kedamtang Jakhong niphai 12 aningve ahir ingtangrak me kecho ajok akhei adat kanahokdun. Hem me kecho aphuthak Komol Dhakal a-ik Hari Dhakal nangkethandun atengke abong Komol Dhakal ke thanbang asaisi keklem ajok hem pen angtansi dodam nangkoklo. Laso ajok asarpi Bhogirathi Dhakal si penang an arni pen hem honpibomlo. Patuve porphai sirkep ra minute 45 apor ahut koson pensi me kechodetlo ne thangta chechinidunde pusi kesung kephovek ahem asor pen nangpachinidun. Hem me kecho pen ajok ser, rup, peri, arnam akitap, phole phokok, halapu chainong aso, bi aso, lapen tangka kereng 40,000 anparta asomar akitap anta me choponlaplo. Lapen a-ik aphanta me choponpruilo puta nangchethandun. Kesung kephovek atum pen kedodunbom Amreng constituency MAC Rina Terangpi aphan kanghon kangjinso pen akerap kipiponvekji aphanta kachiningri padopon. কৰ্পূৰ কানিটো কিমান আছে, ই, মানে এতিয়াও দেখা পাই আছে আধা আধা জ্বলা। আৰু আমি চৰকাৰ লগত এইটোৱে বিচাৰোঁ, মানে এনেকা দুখ কষ্ট দেখি পেলাই চৰকাৰে মানে ঘৰ দিব, এইটোৱে খোজোঁ। আৰু ইয়াত মানে যিমান ডকুমেণ্ট গ'ল, এইটো আমি য'ত য'ত মানে খুজিলে, ক্লেইম কৰিলে, এইটো পাব লাগে। হ'ব, ঠিক আছে। মানে লাইচেন্সো জ্বলিছে। আৰু টকা পইচাটো মা কোৱা মতে আৰু মই জানা মতে সোণা চান্দি লৈ মানে 1-1.5 তোলা সোণা। Jirikindeng pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Socheng constituency angkang Mukoiram ahavar along kedo prong achomang atum aphan kethirthip longle phelang kapachepahemphu ponji aphan pura kedamtang Jakhong niphai 12 arni chomang atum aphan longle apatta keron asai dengpon. Bangso longle apatta keron dam lake MP MLA atum kapinkhat ateng pensi Minority Board Chairman Richardson Hanse ahin pensi West Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi kedo kapathir achomang atum aphan pipajir damlo. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along kapathirthipji aphan lapen bangso ahoi along kedo arat atum kedo kethak alongle kapathirthipji aphansi Mukoiram along kedo prong achomang atum aphan pen Minority Board Chairman Augustine Hanse pen than pachiniponlo. Ka border kini ke chaphang kini ka kiput kisam ong bai. Ladak pelai ki sorkar ki artiang sanphau hapcha juai na le yok sa dre. Lane ki Hamren hap hadu cha juai na le yok sa dre. Lane ki Jowai hap kicha Baithalangso na le yok sa dre. Mana pon bai ki sorkar. Tomum tomum. Te lok. Mentu mentu hivet. Temut. Keteresa ke haka anyong ki. Temut haka anyong iwan temut. Kat woman le. Daga usnem. Nelitum bangso arong Pienaar arat atum aphan MLA Rupsing Teron ahin pensi nangpinkhatlo. Laso ateng pen Pienaar arong arat atum kachetong an aphan longle apatta pi pajir tekanglo. Lapen kachetongdundelang atum aphan anta puthot kaprek arnisi pi pajir ponthupo pusi Border Chairman Richardson Hanse ahin pen ningjepon. Ilitum local MAC Rupsing Teron akehai, anparta me alangli ke dak a local MLA lo, alangli pinkhat ateng pen nelitum dak bangso arong dak Pienaar arong longle apatta kenangji. Laso aphrang pen ka-apply pitang alu do, lasi alangli thondamtha mate arideng rideng hodai damtha pusi nelitum vangsi dak la kenangji atum aphan arideng nanghodailo. Lapen ongdung arat atum nangchetongdun pen alangtum ning samjin pen dengponsi, ya, chetongdunde atum sitame mo longponpo. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.